Saluton al ĉio, jen Ivudia, via dio. Kaj hodiaŭ mi finfine flugos al Sud-Koreio por partopreni la UKON kaj ankaŭ por partopreni IKEF. Mi tre antaŭĝojas la eventojn tie, sed mi ne tiom multe antaŭĝojas la flugon tien, ĉar fakte mi tre malŝatas aviadilojn. Mi ne ŝatas simple sidi tie dum horoj kaj fari nenion krom spekti filmojn. Fakte mi ne povas dormi en aviadiloj. Mi ne scias kiel, sed ĉiun fojon kiam mi volas endormiĝi, mi sentas kvazaŭ iu enmetis sablon en mian vizaĝon kaj ĝi sentas tre malpura. Se vi ne volas aŭdi miajn plendojn, do ni simple foriru. Kaj jen miaj du grandaj sakoj. Fakte ĉi tiu sako estas nova, do mi tre ĝojas, ĉar kutime kiam mi flugas eksterlanden, mi ĉiam havas fekan sakon kaj la tendiloj hazarde survoje al la flughaveno simple rompiĝas kaj tiam mi devas preni ĝin en stranga maniero. Do kion vi ĉiuj opinias pri miaj novaj ŝuoj? Ĉu ili estas belaj? Do mi ĵus interŝanĝis miajn aŭstraliajn dolarojn por koreaj dolaroj. Kiel vi nomu ĝin en Koreio? Mi ne scias. Kaj ankaŭ usonajn dolarojn, ĉar mi bezonas tion. Kaj nun mi devas eniri la doganon. Do mi nun estas en la aviadilo kaj mi nur esperas, ke kiam mi atingos Sud-Koreion kaj surteriĝos, la tuta kontinento ne jam eksplodis en milito, ĉar mi kompreneble multe legis la novaĵon lastatempe kaj estas multe da minacoj inter Usono kaj Nord-Koreio kaj tiel plu. Kaj nun aspektas kvazaŭ estas nokto ĉi tie, sed ne. Ĉi tiu fenestro, oni povas ŝanĝi ĝin, do nun ĝi estas preskaŭ netravidebla, sed se mi puŝas ĉi tiun butonon, ĝi tute ŝanĝiĝas kaj mi povas klare vidi. Mi tre ŝatas ĝin. Mi ankoraŭ ne forflugas kaj ne estas homoj apud mi. Mi esperas, ke neniu venos kaj kaptos ĉi tiujn seĝojn, ĉar mi tre malŝatas sidi apud homoj, precipe dikuloj, kiuj ŝatas karesi sian grason kontraŭ mian ŝultron, ĉu ne? Do mi nun estas en Sud-Koreio kaj estas duono post la kvina, kaj mi simple estas en la trajno, ĉar mi nun devas kapti du trajnojn por atingi la hotelon, kie okazos IKEF, kaj mi kredas, ke necesos almenaŭ horo kaj duono, mi ne scias, kaj pardonu min pro mia manko de vigleco, ĉar mi simple estas tute dormema. Do ni nun estas ĉi tie kaj mi devas iri tien. Tien. Do mi finfine alvenis al mia lasta stacidomo ĉi tie. Mi povas diri unu aferon pri Sud-Koreio. Kaj tio estas la fakto, ke ĉi tie la trajnoj, la trajnsistemo estas tre bone farita. Estas tre facile por trovi vian vojon. Kaj nun mi volas rakonti al vi pri amuza afero. Dum kelkaj semajnoj mia edzino ĉiam diris al mi: "Oh, mi ne volas, ke vi iru al Sud-Koreio, ĉar Sud-Koreio havas la plej belajn azianinojn el tuta de Azio." Kaj mi komencas kredi ŝin, sed nun mi estas ĉi tie kaj vere mi ne vidis tiom multe da belulinoj kaj mi sentas, ke ŝi iel trompis min. Do laŭ mi Sud-Koreio simple aspektas kiel pli evoluita versio de Ĉinio, sed kun malsama skribsistemo. Do mi finfine trovis la hotelon. Mi devas grimpi preskaŭ 100 ŝtupojn por atingi ĝin, sed ŝajnas, ke mi estas ĉi tie tro frue, ĉar estas ĉi tiu standardo tie, sed mi ne vidas aliajn esperantistojn. Kaj kiam mi demandis la servistinon, pardonu min, mia Esperanto estas feka, ĉar mi ne dormis dum du tagoj preskaŭ. Ŝi ne komprenas la anglan kaj ne komprenas la ĉinan. Bonege. La unua komuna IKEF konferenco 2017. Estas tre malgranda konferenco, tamen estas tre la harmonio estas tre bona. Do jen mia ĉambro kaj nun mi devas iri al la lifto. Dankon pro tio. Jes, poste mi. Jep. Mi devas iri al la dua. Jes. Do mi ne scias, kion vi opinias pri ĉi tio, ĉar vi ne vidas mian vizaĝon. Mi scias, ke kelkaj el vi verŝajne ne volas vidi mian vizaĝon kaj ĝi simple ĝenas vin dum la jaroj, sed jes. Do nun mi devas iri tien. Ha, kaj jen mia ĉambro. Do nun mi simple volas duŝi min antaŭ la evento oficiale komenciĝos, kaj eble eĉ iomete dormi,
Sed fek, estas ege varme en ĉi tiu ĉambro. Mi esperas, ke mi povas malvarmigi ĝin. Do eble ĉi tie. Mi ne scias, kion faras ĉi tiaj koreaj butonoj. Oh fek! Oh fek! Do mi ĵus vekiĝis, ĉar mi devas dormi eble horon por ripozi iomete kaj ĵus pagis mian aliĝkoston por ĉi tiu kongreso. Ili donis al mi kvitancon por tio, sed ankaŭ ĉi tiun sakon, kiu nun estas inversa, kaj estas kelkaj aliaj aferoj ene de ĝi. Ne tio, tio estas la mia. estas iu libro, skriblibro, mi ne scias. Estas ĉi tiu, eta flago kun IKF. Kaj ankaŭ ĉi tio, mi ne scias kio ĝi estas, eble ĝi estas vesto, tenilo, mi ne scias. Do aliaj esperantistoj nun simple registras sin, tre baldaŭ estos tagmanĝo, eble post 10 minutoj. Do mi simple antaŭĝojas tion, ĉar vere mi estas ege malsata. Kaj mi ne scias kial, ĉar mi ĵus manĝis la tutan nokton miatempe. Do mi nun estas ĉe ĉi tiu korea tablo kun miaj novaj amikoj el IKF. Kaj mi simple diskutas kuiradon kaj ĉi tiun manĝaĵon kiun mi provos kaj espereble ĝi bone bongustas. Ni povas havi Inception, ne? Saluton! Ĉu vi? Tu herbada mi manĝu, ĝuas ĉio. Yes, poste mi formanĝos ĉion sen la konsento de aliaj. Yes, mi havas Esperanto YouTube-an kanalon. Kie mi simple videoblogas. Interesa, mi tute ne scias kian aĝon. Oh, ĉu? Un momento, mi devo zoomi. Bona exaltado. Mi venis de Australio por ĉi tiu ŝtupado. Ai. Mia gamboj. Kruroj. Do mi nun estas la ĉefa konferencejo de IKF. Kiel vi povas vidi, ĉio aspektas tre profesia. Nun mi volas iri al la ĉefa tablo, ĉar mi volas filmi tion, ĝi aspektas tre profesia. Jen tre vigla, komercema esperantisto, kiel vi povas vidi, ŝi ĉiam estas laboranta. Do vi fakte kreas Esperanto-butikon interretan, ĉu ne? Ĉu vi povas diri la retadreson por miaj spektantoj? Jes, ankoraŭ ne estas malfermita, kaj la estas esperantajo.com. Bone, do memoru tion kaj mi enmetos subtekston ĉi tie por vi. Saluton, jes, bonan tagon. Kaj hodiaŭ estas la grava tago por ni ĉiuj IKF-anoj, ankaŭ ĉiuj gastoj. Kaj hodiaŭ oni jam vidas nia salono ne multaj homoj, ne ĉar la pro diversaj kialoj, ĉar iuj ĝis nun ankoraŭ ne atingas nian kongresejon, nian kunsidejon pro la tempo, ĉar ekzemple nia vicprezidanto, prezidanto de korea IKF koreio estas okupita. Li ankaŭ havas alian programo, alian kunsido. Pro tio ni ne atendas aliaj partoprenantoj. La Kongolando, precize en la urbo Goma. Fakte mi estas la ĝenerala sekretario de IKF Kongo. Kaj ankaŭ mi estas ĝenerala sekretario de la senproficela asocio Solidareco Bonvolo, kion kelkaj el vi bone konas. Mi ne estas la prezidanto de IKF Kongo, mi estas nur la ĝenerala sekretario. Fakte la prezidanto ne plu venis,
ĉar li estas okupata, sinjoro Jean Bosco Malanda. Sincere mi ĝojas partopreni en ĉi tiu konferenco, konatiĝi kun vi kaj tiel plu. Do detale ni pridiskutos pri Ikefo Congo ankaŭ pri aliaj aferoj. Dankon. Kai ĉi tio tekstas mi tre amas uzi Esperanton. Kiel bona ĝoj plena Esperantio. Mi ne scias kion enhavas ĉi tiuj ujoj. Ah, tio estas por infano ludado. Ah, okay, yes, yes. Tio estas en simila sentero. Okay, yep. Estas unu farasio ne. Yeah, yeah. Do ili povas skulpti aĵojn per ĝi. Yes, yes, yes. Por infano tias klei. Kala klei kosta. Okay, bone. Do kio estas la nomo de via firmao? Ne, tio estas en Lubo firmao. Ah, okay, yes. Jam havas nia firmao. Mia firmao estas iom alia. Mi estas en materialo. Okay, yes, tio. En energio. Nova. Iom similas, sed iom alia. Do ni nun estas je la fino de la konferenco mem por hodiaŭ, ne por la tuta tempo. Kaj estas tempo por vesper manĝi kaj ni havas tri elektojn. Do kion vi volas manĝi? Ni havas marfiŝon, tomato saŭcon kaj io alia kai compreneble vi volas ĉi tion roast beef sandwich yeah se ne mi trovas do mia manĝaĵo ĵus alvenis estas hamburgero ĉi tie kai terpomfrito in sed kio la fek estas tio estas frukto kiel estas frukto kun mia sandviĉo mi ne komprenas la koncepton kai kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donatsu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝis nunaj donacantoj estas Sarah, Jo, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.